Aap, unammineq aallarteqqilerpoq. Sættit sisamassaat. Sisamassaat. Ukorsiaa AVE uani ajugaaguni sættit tallimassaat ingerlanneqarsinnaavoq. AVE-lu aamma uani unamminermi ajugaaguni nammineq aalajangissavaa aqagu finaleqatarsinnaalluni, kisianni taamaassappat unamminerup tullia GSS 2 KTVE aalajangiisuussaaq, tassa KTVE marloriaannarluni ajugaasimagami trinngorniutissappat aqagu. Aana Ujarak. Ei. Igi. Eqqoriarlugu. Anisoq. Michael Lennert. Michael Lennert. Piareersarpoq. Ei. Ei. Imminut tuniorarpallakkaluarput. Suu. Sukkanermik. Tassa arnat malinnaaffiginiartussaassagaluaratsigit, kisianni uku angutit unamminerat aalajangiisuusussaammat malinnaaffigivagut. Arnat inissereermata aqagumut. 3-0 GSS-imut. AVE uani aallartilluarnissinni pisariaqartikkaluarpaa malinnaaginnassaguni. Michael Lennert. Aallartitseqqinnissaminut piareerpoq. GSS-ikkut ittuat. Illuatungaani. Nitsaattorneqarsimammat taama pointi. 1-3. Taavalu Søren Kreutzmann aallartitsilluni piareersarpoq. Tassuulut aallartitsillualaavittarami. Kisianni illuatungaani nukappiannguaq Fontain inissisimalluarpoq. Ilassaangivippoq. Ujarak Rosing Petersen. Anisiinnarlugu. 2-4. Aamma qulaannagu. Markus Maratsip qulaatinngitsoorpaa. 5-2 Pilutaq Lundblad, GSS-imi nummer 5 kiatilik. Markus Maratsi, aalipaaq illuatungaani. Attorneqarsimanngitsoq. Nummerit. Tuatsinngitsuularamikku. Pilutaq. Lundblad aallartitseqqilerpoq. Markus Maratsi, aalipaaq illuatungaani angutit. Ei. Iluatseriaraluarpaa. Helgi illuatungaanut. Assa. Nukappi torrallallugu nakkartippaa. Sakkortuumik patikkamiuk. GSS siuarlualaarpoq. 7-2. Pilutaq Lundblad. Assersuilluartorujussuuvoq GSS-ikkut suli. Ei. Ai, nej! Nussivik tamarmi pissingajaappoq. Angummatitserusuippasikkaluarlutik. 8-2. 8-2. Pilutaq Lundblad. Angutit illuatungaanut. Aamma taamatut Jasper Vitsis. Kilaasi sakkortujaakasimmik. 3-8. Maniitsormiunit illersuisut paaralluarput. Helge Larsen. Daniel Løbert. Michael Lennert. Nukappi Fontain. Ajunngivissumik. Nukappi pisassaanngivippoq. Torrallagillugu. Suu. Patitsisarami. Aamma uani aallartitsinera aamma kusinavissuusinnaavoq. Illuatungaanili. Hej! Markus Maratse. Aamma pisassaanngivittarpoq inissisimalluaraangami. Inissilluavillugu nakkartippaa akeqqaminut. Claus Egede, 4-9. Pointit tallimaagaluarput kisianni qanoq pisoqarsinnaavoq. Uani. Ai, ai. Utersaartoq Helgep attoraluarpaa. 10-4. Taamaaginnassaguni GSS ajugaassaaq. GSS hold 2-anullu aqagu finalertussanngussallutik. Kisianni suli ingerlaneq unammineq ingerlaarpoq. Aamma allanngortoqaratarsinnaavoq. Tarsinnaavoq, suu. AVE-lu isumalluarnartumiissagunik una ajugaasariaqaraluarpaa satsi. Kisianni kinguaq qangaatsiarput. Pointit arfineq-marluk. Angunnguaq Piki. Isiginnaartut qimassaalluivikkaluarput. Suu. Sut. Aajuna. Ai. Anguti illuatungaani sikrinngilluarpoq Markus Maratse. Michael Lennert illuatungaani Ujarak. Alipaaq. Alipaaq ajunngivissumik illuatungaanerugaluarpoq aamma Nukappi 3 meter. Nitsi attuinnariarlugit anigaluarpoq. Kisianni attorneqarsimasoq. Dommeri nalilerpaa. Jonas Meinke. Suulut ajunngivissumik. Suli tunniutiinnanngillat. Inuusutsigaluni ukununnga misilittagartuunut qulunngiivippoq. Taamaappoq. Søren Kreutzmann. Anguti aamma ajunngivissumik. Tugissaaraangami arsartarpoq. 5-12. Assa, Markus Maratsip asserluavillugu kisianni. Ai. Aamma illuatungaani arsarluavippoq GSS-ikkut soorluuna. Allanngortoqarpallaarnavianngitsoq. 13-5. Arsaaffiup avataanut. Isinarlu. Alipaaq. Uani GSS-ermiut paarlagaanerupput AVE-minngaanniit. Illuatungaanukanngitsoorpoq, aanitsi attorneqarsimammata. 13-7. Allanngortitsisoqaratarsinnaagaluarpoq. Ai. Aamma. Tassa soorlu taamatut nissinngujoortut. 14-7 GSS-imut. Maannakkullu Michael Lennert. Arsamik periassaaq. Markus Maratse inissilluavillugu. 8. 14. Søren Kreutzmann. Aallartitsilerpoq. Ajunngivissumik aasiit. Illuatungaanili Nukappi piareersimalluavippoq. Nukappi pisassaanngippoq. 15-8. Kikkut nunatsinni volleyballtillaqqinnerunersut. Pointit qulit missaat qaangiuppata takusinnaassavarput. Tassa arnat unammineri aallakaatittussaagaluaratsigu angutillu ukua unammineri aalajangiisuummata malinnaaffigigatsigu una unammineq malinnaaffigisarput naammassippat paani illuatungaani saamiata tungaani nikiallalaassaagut, tassani unammipput KTV Kangaamiuninngaanneersut kiisalu TVK Tasiilaminngaanneersut. 16-9. Tassa arlaannik pisoqartariaqarpoq AVE angummateqqissaguni. Tassami. Alipaaq. Pilutaq Lynge. Søren Kreutzmann, Alipaaq. Markus Maratsinitsit uppuinnarlugit. Nikingassut 9-17 tassa. Pointit arfineq-pingasut. Arfineq-sisamanngorpoq. Qulaaluanngorput. Ai. 10-18. Qanilliallaqqissaneraat apeqqutaavoq. Taamaappoq. Imaluunniit angusaq naammagiinnarsimanerpaat. Ui. Jasper Vitsis. Pullartilaaginnarlugu tunniussaa Jasper Vitsisip torrallavillugu patippaa. Uani takuarput. Tassa taamatut oqartuaannarsinnaavugut aqagu finalemi unammisussanngorput GSS hold 1 aamma GSS hold 2 2010. GSS-ip hold 1-iup pisassaanngivipput. Atagu takuartigu. Arlaannik pisoqarsinnaavoq. Tupinnartuliortoqassappat. Aap. Angakkuallammaasoqarsimassaaq aatsaat. 21-10. 21-10. Taamaalilluni immaqa GSS hold 2 tulliani unamminissami KTVI-mut sipaarlutik aqagumut. Joo. Arsarsinnaanngussapput unammineq taanna qanoq oqartarpoq. Aalajangiisuunavianngimmat. Kisianni suli unammineq ingerlavoq. Ai. 22. 22-10. 10. Uani tassa tunioraasorisartaat Aalipat Albrecht 10 skifte. Amigaatigilualaaramikku aamma. Malunnarpoq. Suu. Illuatungaanili. Assorsuarneqaavik. Assorsuaq AVI-mi. Angutilu Kilaasilu. Makkors Maratsilu assiilluavittarput. Claus Egede. Ai. Assortuavillugu. 22-12. Anguti Christiansenip. Pointit nikingassutaasut qulit. Kissaameriannguarunik AaVi malinnaaqilersinnaavoq. Taava takoriartigu. Kisianni illuatungaaniittut naamiivik pisassaanngillat. Angunnguaq Piki. Piki. 23-12. Ai, asseraluarpaa Angutip. Markus Maratse. Assa. 23-13. Maniitsormiutoorlugu ajunngiu. Tassa. Ai. Arsaaffigaarutaanut. Tuuna. Jasper Witt. Tassalu point ataaseq. GSS amigaatigivaat ajugaanissannut. Ai. Ai. Søren Kreutzmann. 14-24. Alipaa Kreutzmann piareersarpoq. Daniel Lyberth. Angummaq. Ai. Illuatungaanulaaginnarlugu. Tuli uuma. Ai. Ujarak, aalajangiisuuvoq. Tassalu aqagu nalunaaqutaq sisamanut angutit finalissapput GSS-iminngaanneersut hold marluk, hold et aamma hold to. Taavalu angutit ullueqqanut trinngorniutissapput AaVi Maniitsumeersoq KTVI-lu Kangaamiuninngaanneersut. Tassuuna illuatungaani arnat unammisut saaffigissavagut. Grønlandsbanken, kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq.